Апандемиа иахҟьаны аиааира амш иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа шаԥыхыз Кьышьыжьнаҵы ҳреспублика араионқәа зегьы рҿы зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рбаҟақәа рҿаԥхьа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Гал араион ахадарагьы ари аусмҩаԥгатә еиҿнакааит, аха убри аамҭаз акультура аҩны аԥхьа ари амш азы идыргылаз ҳҳәынҭқарратә бираҟ символра азызуаз аш амца шакыз гәарҭеит араион ахадара аусзуҩцәа. Икнаҳаз акамерақәа рыла уи ацәгьоура ҟазҵаз ихаҭара шьақәдыргылеит. Гал араион азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа дааныркылеит 1993 шықәсазы ииз Ираклий Бебуа. Ари афакт иадҳәалоу авидео асоциалтә ҳақәа ирылаҵәеит, уаҟа иара ишыҟаиҵаз шьақәирӷәӷәеит. Аԥсни Қырҭтәылеи ҳәынҭқаррак ауп, ҩ-ҳәынҭқарратә символикак ыҟамзароуп ҳәа азгәеиҭеит ацәгьауҩы. Аибашьра зегьы ҳаԥсуа бираҟ иаҵагылан ажәылара ицон. Аветеранцәа ари афакт иақәыӡбеит. Уи апровокациатә ҟазшьа амоуп, азакәан инақәыршәаны дахьырхәтәуп ҳәа азырыԥхьаӡоит. Ҳбираҟ ҳҩызцәа, ҳашьцәа аҵагылан аибашьраан, рыбӷа иакәыршан, убри абираҟ кны ицон, иҭахон. Даара ҳгәы иалсит абас ҳбираҟ иалахәмарыз, убри ихәҭоу дақәыршәатәуп, амца ахара зегьы ақәыӡбоит, ҳажәлар ақәыӡбоит зегьы, ари провокациа ҳасабла иҟаҵазаргьы ауеит. Ҳаԥсуа паспорт, вид на жительство ҳәа захьӡу убригь имоуп. Имоу убри ипаспорт ааимхны адепортациа изаҟаҵатәуп, наҟ абри иабацәа, иаб иашьцәа ахьиз Қырҭтәыла убрахь дәықәҵатәуп, уаҳа ахаан арахь дзымаауа. Ари аԥсуа абираҟ иалахәмарыз ихәҭоу дақәыршәатәуп. Иахьакәызаалак, иаҳарак Аԥсны ари афлаг шьала иаагоу, шьала ихьчоу, шьала икәабоу афлаг амца ацраҵаны дызусзаалак изблыз, уи даара аус бааԥс ҟаиҵеит. Ус баша иҟаиҵазеи, каамеҭ ҟаимҵаӡеит ҳәаны. Азнеира раԥхьаӡа иргыланы ҳпату ақәымҵара, ҳаидеологиа абжьыхра иахьакәым агароуп изыдҳәалоу. Ус ахьыҟарҵаз именно Галоуп, именно абри амш иақәыршәоуп. Иаргьы хәыҷык, хәыҷны мамзаргьы ицәажәашьала уаҟаҵәҟьа аӡә ус иҳәоит, аӡә ас иҳәар ауеит, деилагоуп хәыҷык, аӡәы на самом деле деилагаӡам. Иҟаиҵаз идыруеит, аӡәгьы ибаӡом ҳәа. Уи ауаҩы ашьауӷ ӷәӷәа дақәыршәатәуп. Ираклий Бебуа иахьа Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аамҭалатәи аанкыларҭаҿы дҭакуп. Гал араион анхаҩы данааныркылоз аҽны арҩашьыгатә маҭәашьар идикыло, идимкыло аилкааразы аекспертиза мҩаԥыргеит. Уи иаанарԥшит ишидимкылоз. Убри инаваргыланы ихдырра ахьынӡеиқәшәо аилкааразы агәаҭарақәа цоит. Аԥсны иатәылауаҩым, аха Гал араион инхо Ираклий Бебуа ҳҳәынҭқарратә бираҟ амца ацраҵара ҵаҵӷәыс иамаҵәҟьоу макьана еилкаам. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.